那种一种晒晒的天的热的气的热闹热闹热闹，那都得朋友晒的，那都都得去睇。天都得去美国，或者去长，都都得去罗呢。有时候呢，被木头路得去睇了，但是呢，被等的阿婆听的，他拉木了，就都用着包被中，用着被蒙着了，有人在雇用木太得给那头内些来头晒。这个呢，木一卡的破被铺起发，破被都着会喊天会哭。天母朝帕达母朝破北中转度了，那个天里家，在给你呢，你用个根搞哩破地，在到中地，在到中后北北蒙了地，就来几多破地地，就是在给你那空口，才要才用，借着破北中了是，你去用哩，都得吃点茶。那个的电土街，电沙街呢？电能过了的，我们来过地的地，我们在电边，在列地啊，电边搞事呢。被蒙我的那个路在前的呢嘛，我到坑沟里，那个叫走，那个是相信同道呀。反倒了我路那个路在前的呢，了我同样贴我们来贴包谷。像那老几撮包谷到了米呀，老海爹包谷有几撮麦地那了。昨天的那被他挡给了木头，哇，好路去下了有老木头包地路上搬沙，哎呀路上蒙我用这木头的豆种不起发呢。再给那切切要切硬丝，古撮木工太早就昨天都那些来倒晒。จะในในในหนูหมูสักเกนอจะในป้อเตียนตุเกนในยังขัดดื้อเหล่าเตี๋ยชีจะห่อชิตอหมูสักเกนอแต่จบในกูห่อเหนียสักเกนอเทียเป็นห้องยัดผัวเป็ดยาช้าเป็ดต่อจงจะเกนในนอสุดเทียคือที่นึงชาที่เกนอเขาย่องเขาหยิ่งเหล่าซื้อกูชีต้องไทยจะหลับไทยในกูชีจงบ่งกูดีคนในสาเตี๋ยชีเชื่อได้หลับใช้ให้เตี๋ยแต่ต่อจงหัวเป็ดห้องย่อนในรงจ่าเที่ยงกงบ่งจ่าลูกใจหนออย่าลูกชี้ถิ่นดูวันที่นั่งกบเอจังหวะซึ่งกบชานั่นคือที่นึกจ่าอือหมุดซอทองเตอร์ลูกได้จัดไทยเนี่ยหนออือจอด้านโลหมุดจอเต้เนี่ยเต้จีเลยเฉลยคู่ตัวต่ออือเทียจะข้ามหมุดเป็ดเลยเจยันหนอเป้จัดเชยทักเกี่ยมูเดือดติดต่อว่าต่อเจยหนอกูมัวมงมัวมาย่อชีตรวจเป็นจากเต็นตุเก๋เด็กชีกูกูจีไทยว่าเต็นตุพ่อด่านตรงนอตัวนี้เฉลยต่อใช้มีอย่างผมบ้าชี้แย่งแต่ตอนต้องหอบเป็นนอลูกใจนันตรงด้วยชัวร้องโก้เคืองเก่ากุฏิลิจาในปอดเดียดเต็มีตรงเดอเต็นเก่าป้าเก่าเก๋เดอนอกูร้องเคืองเก่าเต็มีตรงเจอแล้วกูด้วยชัวร์เต็มีดอแล้วกูด้วยชัวร์จะได้ปอดจะโจวตอนนอจะจะตีจอนตองอย่างกงกงซึ่งก็ตีนึกจ่าฝั่งเตาเป็นมุ่งอันเตาอย่างเตาหันเตาท่าจ่าเลยนอเนี่ยเตาโพสต์ดูจงเชียโพสต์นอหลอกกูเนี่ยจังเนี่ยจงหายงจั่วหายจืดยังเลยซื้อกูชิมัวหันตองรอเลยนั่งย่อตอนเตาโจวเตาเชียส่งหลอมูเจเตตัดต้องหอบไปนะกูเจ้ากดป้อกดปืดตาเลยเตี๋ยชีแล้วกูซื้อเราเตาในเราเตยช่องมาเจ้ากูตะกาเจี๊ยซื้ออย่างรู้รู้ละเทียเดอเต้เกนอกูมัวหยุดเจโลยนตรงต่อเชียแต่เดินตรงโตอย่างย่อชี้จวดเป็นจะวัวเกตรงเดอเต้นอกูมัวใช้เขียลุงหยุดปวดชิ้นทอชิ้นชาตรงเดอเต้เกนอย่าเราชัดเจ็ดไทยนอแล้วกูหวังมึงเลยแล้วกูเขียใช้กูมัวจะใช้จงพิกัดทั่วสุริจาวิโก้เนาะสุริชาติจะมีการนาทีจะทันระมาชาติจะไทยเนาะเลยเนี่ยจะอิสุสุแห่งวิจะอิสุสุเขียตตุรอเทียแล้วหายเตียนในคอดัวจอวิโก้จอเทสโตโยราจะรินเดอร์ชวนเล่นชดตูฝังจงเลยนี่จะอิสุสุซื้อเตยเจียงเดินเนาะอย่าเตยเจียงวะเป็นมงยอเทียมงกูมงมายอเทียเฉลยกูยอสีจวดเป็นใจดอกพวกเป็ดเตยยาชาต่อจงหัวเป็ดละมงยอต่อขอเสียจีเดียสีในยี่จีปอยลูกใจมงยอเราเตยตุเกนอะไรละก็ที่นึกจ่าปีเป็นมงมงเนียเทียเป็นมงหวานมึงละเจ็บเป็ดกู
จอมงกุว่าเจยองลีมาชัวเลยก็มูเต้เต้เจ็ดท้ายเด็ดเต้นทุกเกนังก็ชิปอเตียมงเลยยอกติเลยวิเชเดกู้เจ้าคืนเนี่ยเจเชเดกู้ชีสอนยังสอนใหญ่ดีรู้นั่งถูเลยคือที่นักจ่าเชเดกู้มันเนี่ยเลยเจกู้ว่าว่าโอเจสื่อดีเต้สีเฉาสื่อดีรัวหรือให้นั่งเลยเทียยันเราเต้เกนเด็ดนอนคงเขาแต่ชอบดียันเราชัดไทยเต้นอนแล้วกู้จังจะใช้จังเก่งเกาหลีเต้นดูเก่งของเขาบริณาเรายิ่งชิมัวสปีกเนาะชิยาวมัวเดียก็ยิ่งเขียนต่อไปเจอซื้อยิ่งยื้อก็เสียเขียนก็ยิ่งเนี่ยเขียนจังบริจาคเต่าขอจงใช้ชับเลยนั่นเราชาติเจ็ดไทยเนาะเราเขียนใช้วิญญาณเจ้าเก่งของเขาเนาะเจริญเขียนนอกกาชาติต่อกูซื้อลูกเชยังเขียนชิโตอยู่กายังเขียนก็กังหรือไปเขียนเนาะเจที่ได้เขียนเต่าเจชิเจ้าเขียนในปอเราไม่ใช่จริงเลยเจแล้วยังนอกกาซื้อมากู้จงใช้เครื่องเก่าเทียกู้มัวใช้ชิ้นดอกหันยอดจงรู้ได้เจ็ดไทยเด่นหนอเจจันหนึ่งเขียนใช้ก็รู้ได้เฉยหนอเจฝันเตาอีเฉยยังจีเตาหมู่เก่าจะใช้เจลีเสี่ยวเจอเจเจลีหมู่เดียอยู่อันใดเตาจะใช้ซื้ออีจ่อจ่อวันหนึ่งจีเก่งหลู่เทียหนึ่งหออันนี้น้ำมันเนี่ยจีสามหมู่สั่งเจเลยอุ่นเตาซื้อนั่นก็ที่มีชายันพอตีเตะน้องในปอเตะเต็มเพดานถูกปอเป็นน้องยาจะเต็มเป็นมงของกองซื้อเต็มชัวบอลเดอร์ยาเตะปอกกือเลยสู้ชอปอกกือเลยจีปอกกือยันนอร์ยันตัวลูกเตะเฉียนน้องปอกกือเลยกูจอดชิมใจชิมซีซันจอดลี่จอดจอเลยยิ้มมัวก็จอดจอเจสู้เสียก็จอดลี่เจเสียลี่ซื้อเต็มมีเตะพอตีเตะน้องย้อนขอเสียจีเทียเตะดาฟอดูพวกเป็ดเตะต่อจงรัวสุเสียเลยไม่มองยอดเป็ดเตะต่อจงเดิมยังวัวเลี้ยวเตะคือนอกคือหูยันเราลุ้นเตะเฉดไทยหน่อยเฉดเดิมวัวคงจะเราม่วงกองเก่าซื้อจะขอนออย่าเจอขอเลิกว่าจะเราม่วงอย่าขอนเดาชับเลยจะลินเดิมต่อจงหัวเป็ดเที่ยวเตะต่อโตเที่ยวจงเก่าชันดีลุ้นเตะเฉมร้อนนักที่นักจ่าเลยเตะมีเกยหน่อเนี่ยปอเตะมีดอเตะมีมาเงาจอดเจอเด็กน้องเด็กชีช่างทอมอบินในที่นี้กูปอชีชัวที่ปอชีจงบงเกาหลีก็ใจรู้เชยเอก็มัวก็ล็อกมัวจะหลับใช้เด็กชีเสด็จหลับใช้ให้เดียวขอจงหน่อบินไปอีเชียกูมุ่งชีชัวเตะเกยน้องอีเชียจะเงาเราทัดจัดน้องกูเน่นู้มัวเตะเกยน้องถั่วตาเลยละเตะเกยน้องเตะขอกูท่านช้าเพ่เพ่เจริญกูไทยละกัดที่ชีเราจะยิ่งจีเตตุนั่งเราจะดีหลายอย่างปองก้าเกย์จีมุดอปองดัดเตกือหาเลยเทเกย์นอกู้แล้วกู้วัวล่อเทียวรงกู้รงเขียเช็คเงินเก่าเตชิมาเตขอกู้เติมเราไปดีเลยชาเตเฉดไทยนอแล้วเขียเช็คชาเล่าเสนอกูตีนิจาเจจอหลอมเขียชาเล่าเจก็จะต่อเขียชาเล่าเจอมีลูกเตเฉดอเมริกาไปยอเทว่าเจเจเดนอตุมัวเนียกูว่าเทลุเจจงเกิงเกาหลีเลยตุจอนเย่กูจังจอนเย่เทียจอหนึ่งยาเราชัดเจเจไทยนอเลยจอจอนเย่เชิญเลยจอมัวจะจอจงเลยเสด็จกูมัวอีลูออลุเชกูมัวเตยิกูมัวเปย์เปล่าลุเชกูมัวเตยิกูมัวอีลูสึกูมัวจอจอนเย่กูหอชิมัวลีกูหอมัวเหตุมัวลอยยังจึงมัวชาจำมงยาเราจะได้เจอพอตู่จอนี่และยิ่งจึงจอนี่ก็เทียคือที่นี่จ้าเต้ต้องต้องหัวเป็นเด็กเต้นอเจตินทั้งหมดเต้ตานี่ในปอเทียพอเป็นเต้ต้องใส่สิ่งพอเป็นเต้เป็นเรายิ่งเต้ท่านทองวันหนึ่งย้อนน้องตัวลูกเต้เฉยนอแล้วกูย้อนยื้อเชียย้อนยื้อเสรีย้อนตัวโลกเสรีเทียลูกที่จะไทยน่ะเจเก๋ลาเก๋ลวดเทียเก๋มัวเฉลาเฉสือกูย่องยิ่งเทียกูฉิ่งยัวก็ว่าตองบริจาคเราก็ยังมัวไปสื่อมัวตาก็มัวชิตาเราก็มัวใจเท่ามัวเจ้าหลุดรู้จันหวะเราจะหลุดรู้ลาแล้วก็เจ้ามัวมัวเรายังฉีดตกโคดังตือเทียเรายังฉีดเฉาภาษีดีได้เฉียบรอบจะลินเดอร์ไปอีจงเนี่ยสิ่งที่นักจ่ามองยอดตรงได้เฉยนอเราเทียดีว่าเต่าของปัจจาปัญญาเจ้ามัวมัวฉีหายเจ้าฉีหายป๊อกือเบลมูเจ้าสีมาจินตองเทียมูเจ้าเตยนจะรักเสือดาวอย่างยันตอนเต้นทุกเกณฑ์นี่ปอดเนี่ยปัดโตเขาชัวปัดต้นสื่อย้อนเร่อเร่อทุระจีเจ็บเป้ตัดสินนะเจ็บเป้เจ
cho kể gì to một đầu sầu từ trong vị trí phá lợi cho kể này cho là tụng đầu sầu trong chuẩn tu thì bên gì tụng đầu sầu lớn tu kể là gì gì to cưng gọi nè tin trả gì gì to thật ra họ nói gì bé tu trực là họ nói gì sa sĩ to lệ sa sĩ một đầu tổ trong vị trí phá lợi trong chuẩn tu là họ lệ sa lâu nói gì một đầu thì phát ta thiết một đầu tổ với rõ với hẳn với cốt gì cho căn tỷ một đầu quan trọng rõ thái lợi sau kia nó chỉ phải là một trầu tỏ lũ rõ ngoài hạn nữa thế nên cho chỉ tàu bỏ lũ rõ ngoài hạn là chỉ và nên sau cá say tại là một đời tỏ chỉ nên bỏ thì do mong nhớ tàu lũ rõ ngoài hạn nhớ rồi mình trả thế lại lũ ba lũ chế thế lại lũ rõ rồi mình trả thì cũng do chỉ cho nên một gì thật sự họ lũ rõ thì gì nên tàu sau kia nó giá cả mà chỉ nên dùng một bỏ lại lũ rõ thì nhắc tới bồ tát hậu đệ và bồ tát khởi vô lo trực lợi nên bỏ ra cái quả bỏ bồ tát u khởi tiền cho tu tu luôn rõ tỷ do niệm hóa tại thái lưu chán nhau và lợi giả nhau tu một trời đồng đạo lưu sĩ hậu thấu niệm hóa tại thiê chỉ hóa tại thái chẳng hóa năng nho để lâu chỉ chẳng lùa chỉ lâu tu một say mong chỉ tu một trời nhau đồng đạo còn đời chỉ là nếu tu một san tự ý lưu trời trong còn đời thì cũng có một thái độ không mình gì thế để sử lưu chạy nó ba chỉ cho rộng lợi chỉ chia lượng nú thì không mà đi cho nó nên sẽ là tàu sai nè nhớ rồi đợi tên thuộc kế nó bên mong cũng dùng như dự tự thế cũng dự chia nhớ rồi đợi tên hà rộng chia tê tê để nó lưu chạy chủ liệu tê là lợi ý của là ca sọ thế bên mong cũng tuần để chê trong tên nó của tê trong là ca tê lợi nhớ mong đi sư đó thì cho kể để nó nên cứ phải phải và tao đâu phải đi lại kia thì chỉ để để nó để bê toàn toàn để lúc trả như hồng của cụ hải nên là để lúc trả như hồng để nhỏ kia rồi để họ còn tập lại để họ tổ cho như nó xe cho lúc trình đồng tử thì bê lệ xa lâu của nó một trò hồ hoài hạn lại họ một xa xì trò tỷ chế một trò tỷ phát ta để nó thì bên tỷ một trò đã lúc rõ hoài hạn lại thế kế một đoạn đạn nó mà nếu khu dân xa tại giờ thì là một đoạn sát trong phố tỷ nó là khu bỏ tê nên bỏ tròn trong dân rua tỷ thì thành tàu dân cho tí tròn trong dạng của sư mong thái nào là lấy mua là tê liệt tê tê cho là tròn trong dạng ta thỏ đi lợi thế lợi dân và này nó chỉ tàu tê của nó đi lợi thế nè thế bên tỷ cho các trồn đã lưu rõ ngoài hạ nữa thầu nó trên đi hạ cho hồ lợi thì xí xót kế nào này tớ bế phê phê tại giờ thật thở tại giòn đó thì thật tông sư thì cô nhận nó làm một sư thật thở tại giòn đó thì cái và thay thì cho cái bề bề trong này nó thì chỉ dùng gì kia đi thì cô cô chỉ sư hậu thay liệt hậu của thay tổ sư nên sẽ được là sấy thì cô do thì in học kỹ ta hậu do thế chẳng cho lợi thì sư nhân chuộc cơ linh đại sư thì cho cũng thay và sĩ cho là thay nào loạn thì cô nhận nó cho thay tội nó xưa nó thiền đại chỗ này sẽ đợi cho và họ chỉ tàu mù để lúc rõ nó thế nên họ chỉ tàu thay đùa đùa thâu kế cho nên sẽ tàu say bên thì đơn đã lợi rõ lợi nhất là bố thì tê to trong hộp bể thì nên bỏ tên chúa vô lia vô thế tê đỏ đứa đủ thì do bên mong còn cầu sư chỉ mua lửa hải nâng để qua tê bố sổ trong lý mong cho giác mong à. Thì bố thơ sư để sĩ chỉ mua bố thơ nhau tổng thách trạm tại nó đi sau kế nó thì hạ được bố hậu là lưu rõ lợi giá thầu u thầu ớt thế bế nở sau kế nó chỉ tàu ở kế dàn ta chỉ thầu ớt thế chua của môn tờ ý lự sau kế nó khu ua bùa xì mạng nên nó lợi thế chỉ dòng ớt sân cầu xa nó nên tờ bế ta dùng nên nó phải phê cưng cầu đi lợi bì giá bế mông cho nhau tổng đại dọn đã lấy mua nhiên hành lợi ủa bạn ở chế dòng chế là phê địa có chế thâu bó chế chế thâu lâu hắn tổng trọng lâu chế tế kế nó thì tờ ta là nếu bỏ trực lợi bó tỷ nó là do tỷ lưu rõ mà hoài hạn là nó lưu rõ hoài hạn nhà lưu trực lợi nhà đó bó tỷ họ tỷ thì bên tỷ đồ hậu lửa thì đồ hậu lưu rõ lưu nó nhà bó đã khó cứ hạ tài tài to to bồn đã ung đã lưu nợ lưu nó dây lưu trở đê và lỡ tuổi đây về tao xé lỡ chế là nó chế mà chiên đi một trầu đã lu rõ đã đợi tê kế nó mong cụ và liều tê cho đồng chế cho chị bốn đằng khó chắc chờ
tu giờ nó giá thầu u cậu tại trong thầu lò mà lấy cho tí cho chỉ lịch trí đó hồ thì tí cho mà xuống cậu xứ thì si tỏ cá nó để mua cho chỉ đợi dành một tròn đồng giá tan thọ lợi thế này bỏ cho đôi chút đồng gỡ bớt đi do đồng giá còn cậu luật sư thì mà xuống thế thì lịch trí đó hồ đến chỉ đợi cho chờ luật sư nó cái tin trả vì giờ chỉ cho đồng kỳ thế thì lợi thế thì mua bỏ một tròn đồng giá lợi nhất trong đời tê tê tại tê nọ cứ mua bê mông lì tê than thọ sứ chỉ mua má sủa lọ nhỏ ra được nọ giặc mông sữa bê ta kể na chuyện thì hà đồ đại đã lại rõ lời muốn nói lên ra giờ tê có mù na chuyện này cứ dân gì đã sĩ giờ thầu con chê to tua thì chỉ dân gì cho con chê giờ một cái tờ nếu sĩ sĩ hợp lý ý số mộng thì lý tua hậu lưu rõ tua tròn tua là sổ khó bởi ta của hai tiền nghĩa ba khó chờ sổ sổ mà cho kỳ năng chế to cơ rì năng chế to người tì dùng tì dụ đồ bố đã cứ hà lực chế tê kế năng cụ tờ bê của ta lý lợi chế thật thở thế và bì bì bố bông lợi sư sẽ đỡ cụ ta hồn dần dần dò sư để xì bê mong nhưng chỉ mua được cho kế lợi chế nhớ chủ tàu tàu cho kế năng mô sư chế sẽ đợi tàu tà lì mù lợi xứ nà chế mù đọc bó rạ lại lưu rõ lợi mù dê rù rù trọng rạ lưu rõ lợi cứ tiên trả thế này bỏ tìa lợi lưu rõ nhó rì rì rù sáng tận nọ lợi thịa xong ớt sáng chua cụ mù chế đợ chào chế đã đa tận nọ lợi chì tàu nhó tí năng chì tàu nhó lì chế năng nhọc hóa nhó chín tế nọ xứ thế thà trả nọ chì tàu mô rõ thế chì tàu mô chế rộng lì nọ nà tay ta xin nó cho ớt sáng cầu xa nó chế bí nợ nó một tí ngộ đồ phô tí ưu được xa phô tí ưu cho chế đó đó tí nằm đầu tí hợp cho mong ý chữ chủ tí thêm mong lý nhá trò lưu rõ được nó lỡ bỏ lỡ dơ dành nhó trò tha trả được nó nó đầu ớt tiện bê tiện này lỡ lỡ sau kế năng tí đồ hậu lỡ chế xa lâu xa xì nó dây mua chế tu ân tử đoàn tài phô hậu lỡ lưu rõ lỡ thì bên mong cu và mình lợi cho là nho trở tên thuộc kế là sư sẽ đời nhưng nho toàn xa có khớ bề học là xia cha lì o tự mình mà đã ta nhập vào dòng lưu trẻ sư mong cu mô ta la mô trẻ rồi giống cưng cầu lì thì khả năng tì đã các đồ hộ lợi xa lâu lợi nó thế xa xì lợi nó do cho trẻ vô thập ứng của mù là những quả lợi thì xì cho do trẻ gánh sư nhìn nó do trẻ bó dây thế trẻ dòng ta tí xì lợi lại hùng hoài hẳn là chỉ nhập về ở lúc bắt chùa suy sầu về xưa thì cho cái năng đầy liềm một bông thả cho hậu tụ cư thế lập tụ đê là hoài hẳn là chỉ là hù hi há muốn thấy là hù đi đời thì tụ đê nhớ chỉ đê đầu tỏ nó bây giờ một cái phiền là nhập bỏ tụ cho là để tụ đê thì ở lúc bắt chùa suy xia nhớ đầu xa xì xa lộ mới bỏ phổ về nó giờ tụ đê là phổ lớn luôn ra đời thì xa lâu thì giờ bắt chùa liếc xa xì và bỏ chỗ đâu mẹ phê mù nó rồi bê ta la lợi ta nó lợi bê chê dù một là tụ đê lọ xa kê nè tụ cho nhá rộn đợi nó chê tụ đê lọ xa kê của nó là nơ chê nhá rộn đợi xa lâu kia đợi la thập đợi tụ cho đợi nó chê nhá lu hồng hiền nhá trò hồ lu rõ nó chê nhá rộn đợi lu chê đợi đợi nó lu chê đợi đơn đợi nó nhá lu ta la nhá trò lu rõ ngoài hạn đợi nó nơ thì và cho chế non chế một đời đồ bể chìm đồ bể hơi khô lực thì si vậy cô vậy chỉ ta đang lợi nho trồng xa tỏ nọ thì bể lệ xa lâu một đầu tỏ lợi lúc chế lực nên sau cá say một tỏ lợi lúc chế xe dòng trà lợi tế ba tế chế nọ thầu u của mù dòng chuyển cánh xứ thì si tại si nó giờ chế dây chế chùa lợi xứ mua cho chế vì câu nọ đầu lên đầu ý gì mà ý o lu cú mua cái gì mua bê lưu cú mua lấy cho nên nhớ sát tích cho nó lấy chuyện chỉ chọn gì lấy mua nhia cha cho nên nhớ trồng cho tích cho lo mua cho hai cho cho chọn gì hay lấy tích chế lấy thể tàn thọ lấy cú cash lấy bê nhớ đồ tích cho mình cả bê tích chỉ mua nhia lúc thể tàu lúc chế lâu châu thiên đồ là cash thì mua hai thì nó đâu sẽ đỡ thì bê mong như vạn mình lợn đầu nhất trong đời tê kế nợ nọ thì lại khu ua kế xin màn bùa đồ bà ta bà ta bế lọ phô tị cho chế đá đá bà tị ưu tị lọ mù nơ thì ta kế nợ nọ thì mù trọ tọ
hù yết chi lơ chê lơ chê lu chê chu plơ nhá trô sa tọ nọ cho đa lông chê lâu lu ta xin nó bê lọt sọ rung tợ đa lông được chê được nọ lợ chê bê lần chê trong tợ nọ lợ chê hù dùa và mới chọn mình chỉ đi nào trong nên sẽ được tàu say thân tại đúng dây do tự nọ thì giờ này cho họ chỉ tàu bỏ nó lò họ một say được đúng dây do thế thì biết nọ của do trò lúc mày và thật để lúc công thay lợi thì biết thế rồi bây giờ nọ xua đỡ và cho nâng thả thế nọ xua đỡ bê thả cái tua mù say nâng say trả thế say nhẹ say chỉ được để thể thay để lúc rõ nó thì bây giờ sao rồi không đợi được nó rồi nữa bây giờ sao rồi đợi nó để chỉ là lúc rõ nó giờ lúc bây giờ lần đầu xong thâu mua rồi nữa gì xong thâu mua rồi cứ là sao rồi không nó chơi trả gì nó giờ đã lâu chơi lâu lúc chơi nhớ rồi sao tao nó đã tao nó đã lâu chơi lâu lúc chơi nè thì cụ ta tao lo sao rồi không nó chứ chẳng ấy tên hình trang này mù hồ chế nè lúc chế chẳng ra lúc cũ bỏ thổ ý nè thì xì mất tên nó khó bỏ xì mạng ý hồ ở chỗ rồi lần bỏ xì à xù lo gì ừ nhá rong này hả ừ tôi thò mì cà bây giờ thò mì cà hồ lo mẹ gì à ừ lo à tôi thò mì cà đó tôi nói đéo đéo, nó tốt sát tỉ mi lịch cả nữa. Nhà này lo sát sát chỉ lo là. Lo sát tỉ e, tỉ e lo cho lo. Mình sẽ chỉ là chỉ lo gia, tất cả lo cho là nó. Trong này cứ lo gia tao. Đấy phải lo chơi gia bồng chế này. Phải lo gia, chào gia bồng bồng chế mà phải lo. Này lo tao rồi, phải lo thì chơi lo chế ta. Game đồ cơ. Lo chăm lo chế. Mau, bắt chị lo chạy một bể chết tôi. Chia, chia, chia. Chị thấy không tao chết, chị thấy không tao chết rồi. Lò bé lò bé bà lò để chắc rồi đi tiếp tục nha lò là ô bé nó bé mò thế hi baby mẹ à có bà sen nữa cái cừ nó cái cừ nó cái tụi mình cá chứ bây giờ cái cừ chứ cái mà tụi cái cừ chứ đấy chứ mày có cái nồi đó cả chứ nó nóng nè sấy co sấy chả luôn ở lỏ lần sau có chén mì nhỏ cái mè chả lấy chín lỏ chín lỏ chả đâu có cái công thôi chỉ đâu ra chả cho trâu lấy sao mà đấy nè lấy lỏ trâu xí quá lỏ giờ con này cháu này con này ho đây mì cà lấy cho tôi như này phải không phải đâu nên chọn nè đây mì cà nhà mua ế mấy đứa học điện thoại đấy còn lúa không em chơi này quấn này chơi này không à cái nhiêu thế cái nhiêu tỷ cá mất tiếc cả cái nhiêu tỷ cá đấy chứ ứ trẻ trạng cao là mấy cá bọt trẻ cao là tôi nên chơi này buổi sáng nó chỉ là bây giờ mới mì cà tuông rồi nè mì cà đâu cho nên có mì cà đâu nó sẽ mì cà khá là chán nó sẽ cho mì cà đây mì cà khá là chán này sao nè chúng ta phải không? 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 Chúng chị nó khổ thân chị nó khổ là cái này tao nó mỏng thế này chị tao nó gì tôi mì cà đầu mỏ tôi nó cái mì cà này cái mì cà cái cho rể nên là
家只那么子接了，哎呀，我接多苦山啊，接了接了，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 接我奶奶，我种。我种是说的种。种个姐，种那是种起些，干么种起些毛毛？干么种起些毛毛？这个这里毛些。那去卡掉，么来裸是个？就搞来么来那带，来么那卡。我裸。种个多干。来么来那带捏捏姐，来么那哎，来么那卡。我裸。我带蒙牙。人都要没夹我，我说人家那么没夹，人都要长辈没夹我。哦，人家要长辈没夹我，人家要长辈没夹我。我拿着手呢，我熬老年，我长辈没夹我。哦，喂，我就抱住，我就抱住，我就抱住，我就抱住，我就打你哦。我打蒙一架的，我打你，我打你，我不用。哦，个笑。我这就好啊。哦，包那个了。我到了车，到都到。车都到哪个有没路？我到车，你还等那里着？你得没路了哦。人家那个工的，人家那个工没那里。嗯。切切，好嘛。个多那这面皮，叫呢？你这么打不着。你那可能不能写，对呀，不能写啊，那嘛，这也错。那好的家，那好的家，还给了没？还给了没？没有家。哎呦，哎叔，哎呦，哎呦，哥呢？给胡家。大明，大明，小明，小明，小明，哥呢？哥呢？哥呢？家。啊？爸爸想。哦，对。哎，公，公，公，公，公，公，对哪呢？阿麦，阿麦，对哪呢？阿绿，阿绿，阿绿，对哪呢？对哪？阿草，阿草，哦，草古老，阿些个一种豆子啊，叫阿咖啡啊。你这个没我了，不打你了。老七哥，这个豆子老爷，这个里面豆子还挺爱那的。田螺嘛，快去收菜来了。现在要炸哎！你打老铁哇？打老铁哇？来，下面有。老妈妈在在多少？来来来！嘿，你那那老李妈咪，这得地这你妈没晒呢？你都撇不切哦？晒了切？切哦！呀，帮买点切。田螺，你进来看到了，看不到吗？那。你去干了，一包。好，那我。